na e mo mato famarosia a o mato wa mai ati au famariana palasi mai e tai pale tai mato wa au ele ia pale afia pale mana fi au au ta le nei afia fi famio na yo mato ai na ile ai ka male ai no ke lo pe venga to fai la io ma futo mai ai ia au famariana tau foi so se tasi o la o ina la ina lo malo nei vai no le aso ia lo file ia le pa ia o fio falo to tele ia fio ma o a o foi ele na lua na fola ia nei vai no le ia dato malo fio na ia o bato malo falo ia fio mai tai fio mai fa so fa tasu malau fa tau no mato muito feta lá si o ele pede fina nalia e uma e lobi ima ola o yesu amém fatalo stato vai no sua mano malo yesu que o tato ali ima o tato faola le ala sua o tato ele tu aso fa penei aleluia muita tu spai ele si mo ele langi malelo langi fo ina ba ele o tala tu si ana le lo ta pe fa o fa ko suma lua suma todo wa na o sua fo yesu que riso ele langi malelo wa fo ina ba ele ta to yo al tala tu si a Filipi aleluia praise God ole suafa wa fasili na ele ole suafa wa sili suafa uma ole suafa o Yesu Kristo eto atutuli ia itu vai uma matata o ela o foi ia fa pe um tato para la ina o na mano o ele o ia ele tu ole di inga ele tu ole fa no mo fa neta pa talo fa tu pe no fa langi so stafa ia fai o na ia tu o vai fasoa tato fasoa fantasia e ele ana le haleluia ele tá lá na fiafi na o e tau mai o e fofo e malanga e fai na ruina fera ole ta folo e ai ia o ta mo fantasia le ia fiafi fa man ya na le tu ia fu ile tu ole inga malona ana le si esse ora mo questo sta tutti fa so ali a fiafi il metà quello smolima o tu sia che ne lua smalima che ne lua smalima poi già una mai le fai upu e fitu e ama mai ile fai upu e se full fai upu e fitu e fai upu e se full e fa pea o tau sanga foi meio o le olanga o apro amo sa online o ia se la uma le fitu ma fulu ma le lima o na tausanga ia ua tofo i le manaba Abrahamo ua oti o ia o matua toe ina o le tangata ua matua lava ua tutulu i lona ola ua fatasia ina a foi o ia i lona nu foi ue iwa ona tali foi o Isaako ma Isamaeli na la tanu ia te ia i le ana o makapelu i le whanua o Eferon na le atali o soaro o lo saheti i lunga o Mamere whai o kwes fulu o le whanua sa whatawina e Apel Amo i le whanaua heti na tanu i lea mea e Apel Amo malana ba o Sara i ia le atua ia i le atua le inga le whamanuma le whare tanga o nola nafi o mopa ia i le tatu whanalomo ia i le neiva e ngā haleluia o le afiafi o se whiauta muli muli e whalau tele ai neiva e ngā o le upo le atua haleluia o le maliuto e tu o Yesu o le maliuto e tu o Yesu o le ala lea o le lelinga o saunia e le atua haleluia o oe moa o tato te le leia i ma le atua
fesota inga lea po le lelinga ua saunia e lea tua. E ala i lona alo pe le tātou te le leia i ma lea tua. Ia lele. O le tala na i le maliu o le toina o Abraham. E le maliu Abraham o i le whanua o umana tāpena. E Abraham o le whanua o umana whātau le teino le oti po le tumaro o Sara. Whaporo kalame ainga uma e nonofo ai le ainga e tanu ai le ainga o ame uma o umana whātau le Abraham o le whanua. Ai o te mana o e tu oe tu ta uanga i ta maiti ia na te wina po ta maiti ia na la ta mua o la ta maha. E ese fui sauwa ai, ese sau sila, ese statu tanga ia. Ile matautia. Ta maiti nei na ola mai, ta maiti nei o Isama Eli ma Isa. E leni ta maiti no folele. Malama i tātou le tala. Ina wato akara ia Abraham. Na sola le o le whawhine. Ai sea, wapa ai atu wa ese fōri ngole. O lona matai, sola le o akara. Pea tātou whaonga le tala tu spaia. Ta whamanuia le atua ma awina maile a ngeru e whtala noa ma le whawhine lea. Ma tau iai ta mai titi lea. E le se ta mai titi e lai titi lona tupuanga. Ma le mea te tauna ia whaia sau e toi foi. Sau e toi foi e whamaua lalo i lona matai mana ia lea o ngā a. Mea tātou te sise ai, pe tātou te iloa e sise le bela na whai. A ole mana onga o lou matai e ta tau ona e anu e whato ese. Tauna e foi e whato ese. Pino whati atu e tamo e whasa o leisi tangata e whasise oe. Tele teimi o te whautu afo ia umo o talatala noa i le toa tele. Tamo e whasise oe whasa o tangata la. Le uanga tonu ma le tala la angemu sau. Sau e foi e whaamaularo e whiaure lo so i tawatu i ate oe. O lo walu e whaamaularo. Langa o le ana lea e mo mia mo le kerisiano ma so se kerisiano. Humble yourself before God. E ao ona loto maualalaro i tātou fo i e whaamaualalaro i lea taimi. Ma lea taimi. E le se e whawhine lea. Nā paunu mea o to e inu lau teine lea i mea se na ia fuafoi. O le mea lamana e whaia o to e ama ia toa i ate oe le. Te whasara i ate oe wa mea ma abenga ma mawha i ate o le mea na e whaia to i utia i aoe. Pe a whaina e whaia se mea e le tu samata o le whamaile atua i a Abraham. Hallelujah. E whanau mai ate oe lo suli. Ele fa pela anu fo Abraham ele ta o ya Sara a le anu ate ia o no fo Sara ma faia Abraham o fe a essa que eu que fama a le a ele se ta anu ila ona essa mai la uma na ia fe ani le moia i ol fale o akaro a wote to sau i moia ai o levo tu ina atu la o ona ia te oi. Ina ia maua i statama. E leo le fina ngalo leo le atua. Ilma ta upa suma limon tusia kenese la etala noa ai le atua ma Abrahamu. Hallelujah whamaile atua o lou tau ia matu a tele. Wa o lou talita o lou tau ia matu a tele mo ia a whera a me na tele pe a whaele isa whanau. E whai ia toi ina mai o ainga o Elisara le tangata no sauma o i tamaseko e whai mo sumi. Ma i lea tua pai tamo ia e lea tua le ai lo ainga whaalongo i le siu fufonga o lea tua. Whaalongo i le siu fufonga o lea tua. Le
fe awal nei afi. Hallelujah. A o tai uma i taulanga afi. Praise God. Ole maliu to e tuo ke riso Yesu. Ole momoli maina lea ole lelenga wata leleia i malea tua. Wata leleia i mautata ma e ala i le toto pa ia le maliu ma le toe tuo Yesu ke riso. Lo tato wali i ma lo tato fao. E leleia tua ni ia leli. Ole te anga ina ia tu le tala e winga i le mea na fai e sara. O le oba ia tu sara e o tupu mai le mea lea na fai mai ai apro amo e whanau mai le sui. Mana o babe i e mea tatou te mana na o ai i e fu i mea tatou te mo o i ai i e fu i mea tatou te whaia fu ilo tatou fina o vale. Ai lo se taimi le o le atua o ta o mai le atua ai tatou whaatari le atua i le taimi e a fua ai i le taimi e whakaunu ai i le taimi e sapa sapaia ai le fe au au mai le atua i a te tatou ia lava papare o le siva e ngale a te tatou o le lava o nusa le lava o nusa i le ua mo whai le mea se ai whapeala na tala o fina ngalo le atua o te le whanau e leo se tala le atua e le whai atu fo iei le atua e le whanau ma ai isi vaenga i e tupo i se i a te tatu te ave se mea whamea o whapea mai le atua i a te atua o le kelo le mea le wale ali mai whai mai le atua ai mea na tati e leo la ngai matua sapa la whai mai wa le fina ngano le atua o te whanau wa umana tau ia Abraham e mai a te oe o le suri e te whanau mai ona minga whanau mai a Sara a bifu wa le lava o nusa no ainga Samoa le atali i le afine o le atua i la le whatotua e ao na tātou lava papale ma lava o nusa o i tātou wa wha a upenga ina e le nganga pai tātou te whai ai mea sirisiri ma alanga ina ai le manu malo ke riso i lea taimi ma lea i tu aso vi ia leli. God is good all the time. Ia leo a whea nei o leo tu atua i ate o elea wanoa te mon moe ai ma ia malua ma whai ai ia akawa ma waba tola waba fa popo na ia lisi mena ia tatu waba ai a mondole a ba fa popo io o nisi mele da paulo tala lo tu ia o isi be fa popo ai o isi aba a ia tatu waba ai li mamango le tua o tatu o le tino i tatu o le ali e le tai ta pena fatasi ni me ta wa i le tino ke riso mo le tino le ngana le anga tino le anga au mai ai hallelujah fa o songa ia musunga fa le to e to sinai ta ko ba ai wa manuia le akara ua to akara le ia tamai titi le na fitawi ma le atua i ara tene le ina o sola ese le o ta o mai po le ara le wala ina sola ese Artana wa falea maina o e la au na faitalia o ia luma o ia luma fo ia le ia setala ma ile to fa fo ina ia apro amol tala ia sara e pulea o ia o na e au mai e ke kulia e ke abesea o la la ba ke fa ko faia pule o ia o una na mua ia hello Selemana ia a malama Abraham o le mele watu e tupu ai a te ala fo ia ti sila mai le atoe oe ele se atua tatou te vape se ai fa ai uma alo tatou ta ma ale ngana pa ia i se tatou te mana tu natu ai tatou te vape ale o oe o sili o oe o sa o oe o kei me uma o leo
te ia i le teimi, hallelujah. O pua ngā ua fōi mai ma le tāma whaai moa le tāma ia i Samaeli, o le tino apero amo na whanau ma iei tāma lea. O le toto apero amo na mai iei le tāma lea. E leo se toto akara o le toto o Abraham, o le soifua ma le ona o Abraham, lea e whawhailele mai akara. Ua manuia fo i Sara, e tusa ma le awhionga le atua e whaamaoni le atua, e le se tangata le atua e tala pelo ai Samoa. Deo tama e mai oi i toa nule, e le tupua e ngota moisi langa e le whawhine. E whapea ana le anga le mawhawhau ma le anga le roto le whawhine e tilo i le tama a karawa tupura tawa titi se furu whātau sanga e vā i tawa itia e matua i tawa titi lea. Gono minga po se mea o le varusfuru lima varusfuru ono na whanau i tawa titi lea. Hallelujah, lea o i se lautau sanga ai whanau loa ia i sa ako. A le matua leo i Samaeli, o tata fiti fo i Samaeli la. Ia o fai fo i winga o Samaeli, o i lo fo i Samaeli, kau whalili. O i lo i Samaeli whana le au, lo pe whanga pe ai atu le whiwhine o Sara, o tū mai sia na tama le pito lau, ai whanga ka mai kikire au tū le, o i tiki a kūle mangi whinifi, o le ula. Io e mataulia ese ta moiti ma le mea lea e whautuaina ai, ma whatupu ai, ma whawhailele i o laolang. E matua tau ngāle i tau Sara i le ai tau i titi lea, ua tupuru tau i titi lea. Ale ina o whailua i le atua ma apero amo. Hallelujah, me ta upe sunga le fitu na whai i le atua i le apero amo i le atua. Le una o whai atu le atua, o la o whena inga e o silo mai saako. Ai le whanau leo i saako. Ai whamai apero amo le atua, alofa fo tate alofa ia i Samaeli mai le atua i oe. O te tausi ma o wanga le leia i Samaeli, e tupu i Samaeli, e whai manu tele i Samaeli, a o la o whea ngainga mai garden, hallelujah, e o sia ma tupu ane i le tangata le o Isaac. Ma tau lia la tupu o le tino e tasina whana na o i tau itia. La iai uma a poro kalame apero amu to tonu o tau iti lea. La iai no na lofa, la iai mea uma whaale ta mawha apero amu le to tonu o Isamael. Lea whakua tupu ane Isaac o ia. O lea iai tato tulia le tala le tuspa ia. Hallelujah, whakua i le teimi na tulia i loa Isamael ia ese. Whai mai tāna fine tuli ese le tamale na fine poloma. E le to fia tamale fine na mala tama. E o si tai a istoi ina a kalo fa istoi ina. Ai o wale va ai mai Ioana au ona matangata e to telio le aima. Sole le pio te simea na sole e se o to tinali so na fai ona i tama. Oi ai mai se la se i va per to a inga le telo i masi o to lu a. Ya na kama ai. Sa kama lea. A fakai. Io o ka ni tala le fa mo lungo tu matua. Le ia fa pe tu matua ai. No fuli o fa na wele fa pena. Te fa lungo ma se tala se si o la fa da fai o la tai to lu. Sipio mea. Koe whaalongo whai o le tarana. Ioi. Sahange i sau e se so tafine i o taftafa. Sau whai a koe ngā skali pe whai a koe o maubinga pe whai a koe ngā mio e lungolu. Ioi. A whai whapea whai a ulato i a pia wame a ingo. O to tele la whanau a o whai la me a ingo. A whapea ngā e leise me la. La ino tā lato e whapea na pe whai me whapea na e luta tō rua i a ta ita sebea. Le alo makua la sala. No makua sala. Ei, vai feka me kikilia. Vai feka me kikilia. Kuli ese, ave ese ka me kikilia wa i.
aso ua te ai isa ako ma le susu. Praise God. Matua. Ele no pole a taimi lewa o le toi whasusua isa. Ele o se aso whanau, o le aso ua te ai ma le susu. O le ale to e tausia a le la ai me ai ana sui lana me ai ai. Talo whaia isa mai e li le o whaile asi tu watu le to ino whaile asi. Ko ia i runga mea ai. Whangu vai. Watu ia akara o na alu o i leo akara. O le wheau me moni moni le i tu aso nei ua oti. A o le whetau wai o ta maiti ia. Ua tutupu o lato mo langa. Ua tutupu a tupu is ako. Ua tupu fo i Samaeli. Ua tui natu i Samaeli. Al watu e pe o lona tulanga i Arapi. Ua nofo ai. Alu lon tina maua mai lona to lua mai ai kupito. Ua fai o ia matupunga o tangata. Hallelujah, Arapi o tangata ino nofo i le bao. Tangata whana u. I ia leli. Praise God. Foi mai tala tu spaia e te nofo i luma o uso. Lale winga o lea, e te nofo i luma o uso. E lona winga o luma, lona winga e mua e mea uma aisea. E tātou te ola mai le tino. E le ais tangata na sauloa. Hallelujah, ke usiano ma vivi ma milo Yesu i mea uma whapea na muri. Peo tātou wa ai fola tana le sa tātou pala sa tātou ui mai. E leo a o se auro e pe o le pese ma sa ta whalonga e leo a o se auro. E leo a o se a rio. A o leo o le pala. Sa tātou o mai o tātou tangata pala, tangata inosia, tangata o winga, whale tonu sa soifua maola ai. I ana atua. A o momori le fe aua le atua. O le maliu o ke riso, maliu to e tu o ke riso. Hallelujah. Ua whaile ma awala o le leina, ua saunia e le atua. Hallelujah, e ama i nona ao pele. Tate to e wheiloa iai. Tate to e mafutai. Tato te whiwha mawharawharai. Tato te whiwha mawose. Tato te share ai le tala le leia le tua. Praise God. Ele whaia le poto, ele whaia i le iloa, ele whaia i le marosi, ele whaia ni o tato whailonga, ai tato te whalongolongo i le whiawa ua i mai, ma le wha ite le anganga pa ia o mea sili, tato te whiwha marosi ai. Tato ulima ai o au sa o leana, o au sa o mawhatia, o au sa leana ia, whapena fo i lo soifua. Aia, wa au mai ai tātou whatasi. Hallelujah, e lea tua tātou te lava ai le maliu, ma le toi tua Yesu Keriso. Lele wanga i mai le tamaitito e mai, a o iai le awalia, o la ua na la tanua o la tama. E ali. E kamu whawhea, kamu ni whiaina. E tamu whawhea, e le whanau whe masa o saroa. Hallelujah, tutupu mai o ngati nā, le fuko tupu e la ua. Ese me iai, ese o ngā langi la iei, o le tupunga o Arapi, le paruana o le tupunga o Eberu. Hallelujah, e ai nai. E le mapostofi mali, ale winga, o le, o ina ua o i Samaeli ma Isaaku. Na o la tanua o la tamolota la nua na ele maliu toi tu o Yesu Keriso. O le ata, hallelujah o Yesu Keriso, o la maliu toi tu. Lele, ua tuai ta ua, o le ale whale tonu, o le ale, le basa, fiasa iai, tako whalongo i Arapi, tako whalongo. Lele ua e whalongo, le nei mai tau, e whalongo ma e titilo, ma e silosila, i luma o penga ta whailangu. So lele tato atu o mai Arapi vivi i le atua. Lele watalia Yesu sa ese o lato langona, sa ese o lato manatu. Aya lele o tato feasongi, tatalo oe mo Arapi, tatalo aku mo Indonesia, tatalo mo Pakistan, tatalo mo Eleni, tatalo mo so se tafa o le lalangi. Lele watama futa i le tino e tasi. Olea, ole winga ole, maliu toi tua
Tātou te tutu whatasi. Hallelujah. Le ai se eleni, le ai se iutaia. Le ai se poto, le ai se malea. Hallelujah. Le ai se sauroto, le ai se mauoa, le ai se. Hallelujah. Se matiba aya. Ua tutu, ua whengale le ai, ua whe oe ai. Hallelujah. Le tasi i le tasi. O le uso i le uso. Hallelujah. Un tato mai tingama ko mata to o fetu leni. Mai le taimi o au tato sabali ngala ai na tatalo mo Samoa, tatalo mo lo watu, tatalo mo le malo, tatalo mo sos tafa. Hallelujah mo Israel tatalo. Hallelujah mo Jerusalem tato tatalo i malo umma le lange fafe. Taia le tua. Ua ngai mai malo o faita utino mai uma o Facebook. Tato baba ai tu le malo ma le malo. Ua mai o le ata o Isamaeli sa alu se sae. O Isaako sa nofo le Middle East. Lele ua ngai fatasi mai. Tasi le fatu, tasi le loto. Hallelujah. Sitia le maliu o Keriso. Ua fai mala eio oe. Ua fai mala eio al. Ua fai ma whaurianga mo i tato. Ua tato le lei male atua e ala i le maliu o Keriso. O le maliu le na toe le lei e na usore. O le maliu le na toe fusi ai Isaako ma Isamaeli. Leva ai po ai matua, leva ai po ai la titi ele ai me fa pena po ai tele ana me po era fa tua Isaako ele a moni na ta o ti selau a be mai lá me io e pego le fai a todo el tamale sele twise ele ai se ana fa a pe o kala se io fai a kala le kala ka makua para o mo ga kala ki o man ni vai tau le ai felisa le ai mai le ai no le ai no mi vai po ai le vai po ai le kamau mai po le kama ai na io ole anta o me le ai io le tama mo fa el oka vai po ai no vai ma tua ole ale ama na ma tua ai ye loto le ma na mia e tato vai le maliu o Keriso ina ya tupu o tato loto tupu lo tamo atu pa iane pa ifo oka fe fa'u wa ile mata mo fio le tua ele to manatu esa ale to manatu hallelujah Isamaeli ni mewa ameia hallelujah ro matua e pe tia ya tu ile apito hallelujah sau Isaako mono loto fa ma wala wa winga le tangata fa na wala tua o oyo le tamo le fia nei te ui mai au wala fa le tua o ati na o afa ina tai te inu ya aya ina ya ande le fe au le tala le fe au le maliu to e tu o lo tato wali I ma lo tato fao ele isto e fa beato o au le na au le to e fa sino ina ni mia au o lo tato ia e la langi fa sino o lo tato ia o langa fa fia poto fa fia ta mai e tu mai e sino mai o tato ia e ia fa a fa night tu a lo fa pe o no na mo mai le kalesia wa na yo e mo mai le kalesia fa tali ko mai Yosefa yo na uso mai atu ati ko pe o yese be o tupu ina yo na uso wa te yo na uso ina ko fa ali Yosefa fa longo le tala na o mua mai inei na o mua mai inei e ta pena le fa o tanga ta pena mele o tato yai le o amale ta mau ai o tato mo o me ale atua hallelujah lo pai na e mua na o mua e te ta pena o mo fa tu lotu o mo no ta fa le lotu o mo le ama lo pai na o le maliu to e tu o Keriso o le au mainga o le leinga wa au mai ai ta o le leinga hallelujah malo tatua malo tatu ta mai ala ya Yesu Keriso le li I mo tatu fao le angale mai tau ko ton suma le limo tu sile a ke nesea le tala no aya
Malaiva. Hallelujah. Praise God. Ile taimi ole aoti ai tangata o Isaac. Praise God. Taimi ole aoti ai Isaac. Praise God. Faiba tosutas ia. Hallelujah. Ole aoti Isaac. Aya baba yatu osau Esau. Baba yatu osau Yakobo. Hallelujah, o mai fai le tonu. O fero tonto ina mata ulela ma Isaac ia wa Esau ia o polema. Hallelujah, pata baba ai le bata mata ito Esau male nu sili ona ina. Le uso sili ona le fia ia Yakobo. Tato ai o le nu na poloka le nu o toma. O Amaleka o tupunga i o tangata tupunga ma ia Esau. O ka se fe aina i pe atatou ba ai. Lo wainga o le alama le ata e tas. Tele fe aina i o lo ola mai mai taunei i le bauso. Hallelujah. A le mo tatou noa. Ele i ai mina mena le paua le o le tala le tuspa. Praise God. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, glory, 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 praise God. Ole whapea mai tuspa ia, ole tamba o Esau, na lata mua malona uso o Yakobo, no lata ma o Isaac, ka se makaukia, tilo ia i pe whawherto e pisota, ole tala lea Esau, ke whasi o kia oe. Yakobo fa'ua tupu ma fa'amanuia ia i lea tua i lo le ingoa Israelu ma mea tupu i lona fale ma mea umaua na maua. Hallelujah, aia o ia o le tangata o le whorafora. Whapenale winga o le tangata e talia Iesu ma le malaua pai atu no uso o lo mawhatia. Hallelujah, e tātou te langona fatasi le au na pa i atu o oe ma u le tangata ua whamanuia i aile atu le tama o le whianga inga. Hallelujah, ele mana ole ina ia mawhatia setas. Ele mana ole e whai le whaola tama. O le whaola tanga lama na ole ainga o Yakobo. O le whaola tanga lama na ole ainga o Israel. O le whaora tanga lama na o tangata e talia Iesu. Whai mai le tusi pa ia, ili mone maua le tusi o le lua le petero le non ta upe tolu, ano whai upe iwa e o le sifuru. Hallelujah. E le whatuai mai le atua, i le mea na ia fola ina. A ua whatuai mai le atua, ina ia o ona tangata malana whanau i le salamo. Ia salamo tangata uma. Wai lama so se tasi, ale li wai upu ale tuspa ia. A o i lato uma sa whasanga le tuspa ia Israelu, le nuku whafoina e le atua, le na tau o le whanau o le atua, ma le atali o le atua. Na ia tai mai ilo na lima e tusa o lana i ata avitau. Hallelujah. Praise God. Aya lele wale ba ai pito tasi le nganga pa ia wale famurianga le tu fa be mai tu spai a o ilato uma le lalo langi atoa ya ilo waba noa male o putalia Yesu e fai mali i ma faola i lobola a o ilato uma natalia o ia lo winga tangata uma elena ni utalia. Hallelujah. Le whapema tuspa ia ele esele utaia esele ele ese na whaputonga tangata pupoto ese meo i tangata vale tangata uma watato iai. Hallelujah.
Keriso o tātou wali ma lo tātou fa. Le maliu ma lo na toi tū manu malo. Haleluia. Ua tatala le langi a ua fio Keriso i le mea sili ona pai. Olo onofo i le itu tapatau le tu. Le ata ya upo ma e sau ni mea whai tasa ola. Haleluia. Aya o ila ua le narata rua. Ea ele o ele tate. Le ua tau mai. Haleluia. Ma le loto wha maualaro tāpunu no tātou puno no whatasi. Le uso le tua fine o aisos e kālesia umere e kālesia wapia. O le kālesia whaola ina le a ua e tātou te tauta ua le upu. E le se upu maa neila le nā upu le tātou mena e tā o le alu o le tangata ma vivi ia a. Pena vai malu tusi pa ia tusi a whata o tō o e te alu. Vivi o le tangata ese le tilo o tō le tangata o ka sa whamanu yanga le atua maua mai ato. E la te tilo e lau langi ato e. Tilo is tangata. Aisia. Na mata lena mai i wāna e mai. A mata lena e vai ato o luau lima. Aisia e leo se ngā ruenga oe ale ngā ruenga whama iti ale ngā pa ia. Le amara me mo mia e le ngā pa ia. Once, wa tā i tātou le toto le tamai mākoe. E ao na tawhe atu le manuia. Whaamanuia i lo uso ina i o mwhai tātou aleanga. Haleluia whai tātou fia whatasi. Whai tātou pati lima whatasi. Tātou oai whaleseo ma sao i maa o mālie. I whaamanuianga le atua. A o isa maeli ma isa ako na lata nua o le ata. Haleluia o ai o baba mamao. O ai o ese. Wa au mai tātou i le loto e tasi. Tasi le fatu, tasi le loto, tasi le aima o le atua. Tātou te mafuta. Ia i o tātou uso o baba mamao. Whai mai e sua i aisi ma moe. E leo ina i e tataun sa ili. E taun tātou watu ma au mai. Haleluia. Where me o whamanuia i le atua i ato e. O lea na mamanuia e au na tawhe atu. O lea manuia tau na tupua e le laitu. O lea manuia e tau na whamanuia ai. Le whanau mo le ainga o le atua. Ina ia maualunga se mi inga o le atua. Sa mora ua tunu. Ai mai se lau whafonga le tau langa a fiafi mo le tātou porkala. Ia lea na le lei o le atua. Ia le pai le atua le nei vae mo le a fiafi. E sauma ia kopo safe baa, i safe SSA, i safe tuli ia. Ua puno nau whataso, tasi le whatu, tasi le loto. Ai sea o le maliu toi tu, o le teino le maliu o le ata. O le maliu o si o la ua tamā. Haleluia, na avea i o tatou loto. Haleluia, i tatou sa tatou wāmamamau. Ina i o tatou mafuta ai le maliu o Yesu Keriso. Mana tua whaka iau tau whaia le nei mea ma whamana. Tuna ia te awiaso uma. Tau te ai ma whiinu ai. Tau te whaai loa atu ai le lalala. O le areto le te tau ma whai ma le waina le te inu ai. O na ma fua mai i. Haleluia e le lei ai le lalalangi atoa. O so lau whanau Abraham. E manu ia ai atu no uma o le la. O le lalalangi. Ka malo ai mo ia Yesu Keriso. Le tamai titi na maliu ilunga i kale bari. Le o mo mine i o tātou mai tātou te tutua. Mo tātou iai ma le loto whamawala. Ma iai le ni inga o le atua i mea umai whaia nana whana. Haleluia. O le whiaro whani pa ia. Ina i o tātou whatasi ki tau whiasongi. Haleluia, ma tātou whatalofa i lea taimi ma le te whamuia whanu tātou atu sa moe lau whanongongo. Haleluia, wāme ua te whanongongo i le, e nā le besi ma le ape awha i te leo ti le tangata tuai. Pe awha i le whasi o tio tātou tangata tuai, tātou o mai ma le nganga whamau, e tasi ale i moa. The only one name is Jesus Christ. Haleluia, pauleo le i moa tātou te maua i le ola. Pauleo le i moa e whasili silina. Pauleo le i moa tātou te maua i le manu māloi mea uma. O le suafa manu māloi Yesu Keriso lo tātou wali i manu tātou whao.
amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.